Una morta a runi, in break Sto coprendo dietro io Claudio ma che c***o fai, ma devi essere giocando con Pincopallino Drone un attimo Rotto lo scudo Ho visto, uno è disteso sul ping Uno è dietro bomba e l'altro nell'altro site office L'altro site office Avanti Avanti la porta Tantino Tranquillo, balon 2v5 Let's go Che conto claudian Mortissimi siamo Claudia, let's go Ti pare che non ce l'abbiamo pure noi Eh, sembra pure noi Eh, no, eh Non ne lasso No, eh, no, eh, no, eh